Gaya niku wis nandur perawatan sak piturute dan niku mengke saged dipun sambung kalih panjenenganipun Mas Safaat sing pengendalian hamane menika bedanipun panjenenganipun Mas Safaat. Sing kula pun sebagai petani kopi. Soalnya biasanya jenengan diterang kaya ngopo nek urung ngerti keuntungan ora bakal tertarik kan ngoten. Soalnya sing digoleki kabeh ge untung. Ngoten. Nah, kenapa diwai kesel-kesel ya? Ora untung. Kalih prospek ke depan itu. Insya Allah selama sing pun kula lampahi niki bilih kopi punika sangat prospek, bahkan menawi kula bandingaken wonten wong sampun kula sampaikan untuk satu batang tanaman kopi kali sawit kopi menawi kula hitung niku wonten sekitar 12 lubang tanaman jagung. Sing notabene nek urure kalih-kalih ideale niku wonten 24 tompol. Utawa kontong jalane ngoten nggih. 24 kontong. Kula kalkulasi kurang luwih 24 kontong niku wonten 2 kilo jagung pipilan. Nominal nilai jual punika sekitar 8.000 sampai 10.000 niku nek awake dhewe nasibape. Nek dilalah kadang-kadang 3.000 ngoten niku ya kurang niku. Ning sing jagung kula rembuke jenengan sing apik mawon masalahnya rada tertarik karo jagung nek ngasih jagung niku sing ngururke sudone kokehan mungkin ketahanan pangan Indonesia kurang mesake Pak Polo duyak-duyak Pak Prabowo. Lah untuk batang kopi, untuk tanaman kopi niku untuk umuran rata-rata nek tumbuh subur 2 tahun itu pun mulai buah. Tapi nek sing saged dihitung mungkin kemungkinan rada kathah segede niku umuran 3 tahun. 3 tahun niku katakanlah nek sing uripe subur, sing dirembuk iki sing uripe dopeni lho nggih. Nek jenengan nancepe gedhe cilik karet terus dinteni wohe niku nggih sing ajeng woh aras-arasan. Niku katakanlah umuran 3 tahun dipun etang sekilo mawon. Sekilo mawon petik merah basah, wong alas 12 ra kangenan lewe ra kangenan apa. Niku nek ngene Mas Agus niku nampane pun 10.000. Niku jeng taun nginjing boten jenengan boten sah ngatur milih kantor ngopeni. Niku pun woh melih wae bahkan untuk umuran 4 tahun niku nek nasib apik 3 sampai 5 kilo pun kecekel. Katakanlah 4 tahun 3 kilo. Buat 30.000. Nek umuran semonten niku nek diitung jagung niku jenengan urut jagung sik kene. Niku perbandingan ngoten niku perbandingan sekelas ibu jadi saking ke segi keuntungan itu. Tapi untuk nilai jual, untuk pasaran, untuk tahun ini tasih aman. Bahkan nek sing wis jujukan kados sing Mas Agus nika umpama dilayani sing dijaluki ekspor niku umpama purun layani nika barang enek jalan. Ning sementara niki kangge pasaran lokal mawon kadang-kadang nek pun akhir tahun panen niku bakal kurang-kurang. Jadi secara otomatis kopi niku regane pindah wonten ing nyedhaki awal panen. Ngoten. Niku sangat menawi wekdal punika sangat prospek dan bahkan untuk lokasi-lokasi perkopian niku kathah dipun bidik. Tetapi jenengan sing asing petani kopi ngene sementara niki sing ana kiling kados ngene Pak Supri pun pernah kula pendet ning wingi kula sanjangi Pak nginjing nek prosese mboten bener kula mboten iso ngedolke. Nah, nek awis punika solusine alhamdulillah tahun iki wonten kiling pun ngawontenaken kegiatan tentang perkopian lan mangke kakantun bener ke, lah mungkin insyaallah dipun pasaraken bareng-bareng. Soalnya nek ngenteni kula Mas Agus duit iki terbatas, nah ajeng duwe stok oke-oke. Nah ayo terus
Pikir-pikir ning insyaallah duwe ling rencang-rencang sing purun nampa kopi niku insyaallah kathah insyaallah samangke saged Mas Agus nampa masaran sareng-sareng kalian kula dan kawan-kawan punika saged dipun pasaraken. Terus untuk kopi harga dhuwur utawa ndek niku boten mung sosok wujude kopi ning kualitas kopi. Terus menawi kopi niku saged awis niku kedah melalui proses sing standar ingkang dipun bisa diterima wonten kalangan rencang-rencang kedai-kedai kopi, rencang-rencang barista niku insyaallah kopi saged masake dhuwur. Di samping niku mangke jenengan di samping nandur kudu purun pasca panen, proses pasca panen. Mula wonten mriki menawi budidayane kula yakin jenengan pun paham enten wana wau untuk penanaman ya nek untuk sing tanahe merah kedah dipun lubangi minimal 60 kali 60. Lan iku mungkin pemupukan kedah cukup nek daerah panas nek syukur iso pengairan nek mboten pengairan mboten cukup atas ngene Kang Saryo niku dimben tiga rentek iki. Menawi toyone niku kurang, naungane mboten enten, jenengan wonten solusi poke niku dipun uruki kalian gudung-gudungan kangge ngatasi penguapan air wonten ing sekitar tanaman kopi niku. Dadi kebutuhan air punika tesih saged tertolong kalian jenengan uruki niku. Jumlah nominal per hektar kopi niku nek jenengan mendete niku jangka 2,5 kali 2,5 niku kurang luwih 1.600 batang. Ini nek kula pendet hitung niku sekitar jangka tanam 3 kali 3 niku isine 1.100. Nek dipengke gampangane yes bayangke duit sing akeh niku wau per tahun dalam 1 hektar dijiko per batang 50.000 pun pinten Pak Sumadi jenengan sing pinter matematika dibandingkan 55 juta niku bayangke nggih. Ning insyaallah asalkan kopi niku terawat ya pemasarannya kados niki insyaallah kecepeng. Wonten soalnya sing budidaya kopi wonten mriki kula nyepeng setunggal kelompok niku hampir 60 juta hasil panen warga masyarakat Dusun Gondang niku ingkang kula tapung kalih anak-anak Karang Taruna dipun tapung. Di dalam 1 tahun niki. Mungkin nek tahun iki pun tambah kalih. Niku dereng sing mendhe Mas Agus sing Wonorejo niku kopi gunung sak pitute. Ning ternyata kopi entek-entek mawon. Ngoten. Dadi ampun kuwatir nek kopi niku soalnya kabeh niku dilatih kan Pak Wolo. Kencang masyarakat itu dilatih ngombe kopi. Dadi kopi ini masyarakat terserap jenengan dadi makmur. Ngoten. Niku sekitar wawasan kalian kopi ingkang terkait kalih budidaya kopi. Nah, mungkin di samping punika nah sing terkait kalih penanaman maupun ketol wonten sing diangot nggih saged sharing kalih Mas Sapaat Bu menawi sing keterkaitan kalih penanaman rumiyin. Dereng jelas modele pripun, perawatan pripun. Nah sebagian sing wonten menawa dereng pirsa punika dados memang kopi niku dipun usahakaken dimaksimalkan tenggen pupuk kandang. Jadi dikurangi kimiane. Saged. Nek pun kan jagung insyaallah saged sering kimia niku pun kalih jagung niku kalih disebut sekedhik ning sing boten saged dipun tinggalaken punika keterkaitan kalian pupuk kandang. Mriki
Ini satu jenis nopo kualitas ini. Untuk kopi sing wonten mriki niku nembe nggih wonten beberapa sing robusta, Pak. Tapi untuk bantuan atase Mas Ahmad dari ngandhape nek sing robusta mriki daerah iki Mas nggih. Di Arabica. Soalnya memang untuk ketinggian itu pengaruh ke jenis kopi. Itu sih Mas Ahmad mungkin mbok menawi samangke wonten monokene ngenten lumpuke pas kelompoke ada penjelasan bisa di Mas Ahmad niku langsung sing ketaben iki daerah ndek niku. Dadi rambu-rambune untuk 800 mdpl ke bawah niku dipun sarangaken robusta. Niku saking segi ketahanan niku luwih bandel niku menawi wonten ing daerah dataran rendah. Tapi nek untuk dataran tinggi buahe boten maksimal, termasuk mriki pun 1100 niku nek untuk robusta boten maksimal. Robusta. Nonton. Robusta niku pestak sing godhonge ombo banget niku. Zaman riyin ya. Godhonge ombo. Nek sing zaman riyin kopi Jawa Lini S niku tesih nderek varietas nderek jenis Arabica mung varietas sing Lini S niku jane nek tesih kathah niku kathah sing madosi. Nek sakniki pun rada langka wis ganti sing Jawa ganti Londo nggih. Keserang ke Aceh barang begi-begi jenenge kopi Ateng. Nggih, atus sing wau iki lho rata-rata Ateng jenis varietas Ateng. Niku. Untuk pemberlakuan samangke saged kalih mlampah mungkin sanes wekdal mbok bilih panjenengan kelompok per kelompok nyuwun penyuluhan Mas Safaat iki carane ngrunding, carane wiwil niku datang lokasi langsung jelas. Dadi nek wekdal ngeten iki boten cukup ngoten nggih. Wekdal iki boten cukup. Memasuki pasca panen, bilih kopi pemberlakuan niku mboten namung asalan Pak Bu. Menawi riyin mriki niku sentra kopi riyin ya. Nggon bakul kopi, akhirnya niki tak bacuti bakul kopi niku kula niku termasuk kopi napak tilas. Dadi bakul kopi niku riyen mondoke nang griya mriki, poceke diletaki niku sing daerah wong tiyang jeblok. Dadi mondoke nang griya mriki niki. Dadi kula kopi napak tilas sing notabene kolom ben niku kopi niku jadi ajeng muda utune jadi ajeng akeh ora payu. Lah mula kula duwe jeneng kopi Sido Mukti. Dadi wonten Wonorejo niku enten sekawan merek Pak Bu Mulan. Dadi insyaallah nderek nyerap kopi Wonorejo niku pun lumayan kathah. Gini Mas Agus niku kopi bin kan Mas. Oh, kopi bin. Niku bahkan pun melang-lang buana, jadi nek tamu enten event apa pun derek. Jadi kancane niku pun barista kula nek Pak Sumadi iki pun jenengan mawon mboten saged to Pak. Wah, kudu bidange. Aku dhewe kanca sing wis dibidangi. Insyaallah tukang goreng tukang napa niku pun ngadol rasake kopi. Nek kula kopi ngertine legi Pak, nek kopi pahit mboten patek purun masalahe. Nek kopi kula ngertine kopi legi nek niku kopi rasane napa ngoten pun saged. Di kula golek sing bidane. Ajeng pertama tetap petek merah nggih. Dadi petek merah niku dados syarat wajib. Dadi pripun nggih? Nek untuk kados kula Mas Agus nek jenengan mek kopi iki ijone nek 10% ngoten mawon. Kados iki nek kenompo iki menga-mengo. Asale dipilih sing ijo ya dipilih. Ngoten. Tak sanesipun dipun pendet petek merah, dadi mek abang dimeki. Ugi griya niku tesih enten sing ngatuk ijo Pak Bu setunggal kalih. Niku nek jenengan pengin paine dhuwur lho nggih. Nek jenengan pengin paine gusasake kula boten saged jawab. Iki nek jenengan pengin paine dhuwur, pokoke sing ijo niki dipun
bilahi dipun dheweke. Mpun selesai sing ijo dheweke, kados toya Pak Bu kados toya gak ngember disuntaki nggih ngember niku. Lah sing kemambang niku didheweke. Kenging niku enten sing kopong, enten sing kenging PBKO, penggerek buah kopi. Jadi niku bolong sing akhirnya kemambang. Lah sing kemambang niki apa dibak Bu didheweke, dipeme, jengben nek pun garing dikoseki. Eman nek tesih enten sitok loro sing eneki isine eman-eman. Ngoten. Ning dengan syarat kudu didheweke. Lah sing abang niku jenengan pengen ajeng dipun proses garinge cepet apa sing diproses sing payune akeh. Pindahane jenengan pundi? Nah, iya. Masuk. Nah, wis ketangger wong pinter angel sih. Lah, nek kula situasi kondisi. Nek awal panen niku sekitar bulan Maret. Awal panen niku sekitar bulan Maret. Niku nek ajeng dipeme jenenge natural. Natural iki kok malas disortir sak piturute dipeme natural nggih. Gandeng kene iki nek peme natural niku kalih 8 Pak Bu. 28 niku omah ngetokke kopi, omah ngetokke kopi niku nek digawe natural. Dadi pomo kopine Mas Agus payune dhuwur iki aja weri. Dadi Mas Agus iki kok sabar gayane liyane iki yes nganu ngulang-ulang kopi karo ngulang-ulang bojone kok. Jadi sing liyane niku dilir kecake ngeduk kopi ngoten tok tanggane mangan sate apa ora gagas. Nek pas iki kopi. Jadi kok profesine ahli kopi. Jadi nek jenengan nek di PM sak kulite niku nek enten nggih jenengan nggih hampir 40-an hari. Iku saged garing maksimal. Nah, solusinya kan gampang. Jenengan gah ribet belabang payu rasa meme rasa apa. Petek merah dol. Nek gah milih cukup regane ora 10.000 ya sak niku lah. Dan nek dipilih niki saat niki kula Mas Agus terimane napa sing abang niku 10.000. Jadi kan sehari niku pun sering dipun setoraken dhateng mriki. Niku kopi niku abot Pak. Saadah Orea ngoten niku enten 50-an kilo. Lha niku nangking tingring sithik tukang ngepit dari Mas Agus nawak iki. 500.000. Boten cah meme, boten cah ngrume ning alas. Dadi malah enten alas wau, kalih mek niku kados mipil jagung. Masalahe tangane kok kudu dijikuki sing abang terus sing ijo ditinggal. Jenengan mikire mek suwe. Nek pun sering nggih dadi cepet mung kalah kulino. Ngoten. Di apa awang-awang suwe sik lho urung ngasih pangkat awang-awang suwe. Ngoten. Nika dados kedua alatipun punika sampun wonten untuk kupas basah, kupas kering. Punika pun wonten sedasipun kula wacana ajeng dioperasionalke kabeh kersane paham ning kalangan wektune ngeten nggih mangke tergantung panjenengan ajeng di sekilas dicontohke saged. Ngoten nggih. Jadi nek sing ajeng digawe cepet garing pilai ijo dirambang dikupas direndem enten banyu bening, banyu sing mengalir. Ini rata-rata nek kula mundhut sing 12 jam. Pomo sore tak kupas, dalu dikum toya mengalir maksudnya ngobak dilene toya. Niku esuk niku sing ayit ngoten niku Bu. Iji-iji ngoten niku apa diumbah resik mengke saged dipun pene. Lan mungkin ajeng belajar pemengahane pun enten carane alat nggo meme pun enten kopi niku ampun dilarentan jogan ampun dipun mung sekedar bagor terus dilarentan jogan amargi badhe pengaruh
ageng. Niku untuk mencapai nilai jual yang tinggi. Nek yo sak-sake wae nggih mang wis sak-sake. Niku sampai pengupasan berarti pun tugas kula pun rampung. Nah, mbok menawi wonten pertanyaan terkait kalih pasca panen ingkang panjenengan dereng paham, asal ingkang kula sampaikan lebih dasar-dasar ingkang mudah ingkang secara umum kula panjenengan saged mlaksanaken. Nek pun melalui fermentasi napa-napa ngoten nika mengke pun niku pun urusane prosesore. Jadi masalahnya enak sing angel sing gampang niku pengaruh saking nilai jual kopi ini. Betul nggih? Lan ngasingan nika wonten contoh kopi sing carane mene wonten punika mungkin saged dipun tingali, saged dipun jelasaken. Bahkan Pak Supri termasuk kopi sak kulite sing nggih Wonogeling tesih enten sampele. Alhamdulillah dadi mungkin kenging beda nggih. Beda nilah mene kono gording ngene karo kene ngene ditonton barange diambu niku mungkin beda apa ora jenengan kersane paham ngoten nggih. Dadi ngana cukur gebuk rapak ngono kono ditampa sak mene benaku sak mene lah gesek bakule iso gulung tikar. Ngoten. Niku terkait kalian penjelasan kula tentang pasca panen. Nah, itu sing tanggap riyen saderenge posting terus Bapak Sumadi. Ngapunten niki nggih tentang budidaya niku mau. Kopi itu kan beda ketinggian niku kan beda-beda varietas yang harus ditanam. Untuk wilayah Wonogeling sendiri kan lebih rendah dari sini. Sekitar 800-an itu saran panjenengan yang cocok di wilayah Wonogeling itu nopo. Terus yang kedua masing-masing varietas itu kan punya keunggulan dan kelemahan. Mungkin keunggulannya kopi ini di sini, ini terus kelemahannya ini, terus yang varietas ini kelemahannya di sini. Mohon saran panjenengan untuk Wonogeling itu nopo yang Ini ki kalau lebarke dengan rumiyin Mas Faat napa Mas nggak Mas Faat. Mas apa? Tukang goreng mas. Akhirnya lagi bibit itu mati, goreng mati no. Goreng kapal api. Langsung panen nih pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum ke pertanyaan tadi yang sepindah, saya atas nama PPL Kecamatan Jati mohon maaf nggih, ketika bantuan datang itu kita kan cukup menerima apa yang sudah sudah jadi ketentuan dari APBN kalau memang bibit itu dari pusat ngoten. Nek sementara ini yang banyak di dropping di Kecamatan Jatiyoso itu varietasnya Sigar Utang. Seperti tadi ini napa Pak yang jalan itu? Ateng nggih, yang tadi banyak nggih. Ateng. Kalau seperti sing biritan ini kok Sigar Utang ya. Nggih. Karakter yang Sigar Utang yang saya lihat itu dia itu pacuan produksinya tinggi, cuman kadang nanti dia Pak kados energinya kehabisan ngoten ya, produksinya kata satu umur 3 tahunan dia banyak cuman habis itu daunnya rontok semua. Nah makanya di situ pentingnya tadi Pak Sido mengatakan pupuk. Nah, pupuk ini sangat bisa dikatakan sangat penting sekali di samping dia sebagai nutrisi, dia juga menjaga kelembapan air. Setelah tanaman kopi itu banyak mengeluarkan energi untuk berbuah, otomatis dia juga harus mengembalikan energinya itu tadi supaya dia bisa bertunas kembali dan menyiapkan buah untuk
buah di tahun selanjutnya. Nggih. Jadi varietasnya yaitu yang banyak yaitu varietas sigara rutang yang biasa diperbantukan dari pemerintah. Mungkin di Wonokering juga sudah banyak, nggih. Beberapa kali kita dropping di sana juga banyak sekali, dan hampir ada 2 tahun itu yang keluar memang sigara rutang, dan mungkin itu dari pusat dia mempertimbangkan bahwa secara rata-rata di Jawa Tengah ini, di Pulau Jawa memang cocok untuk produksi yang tinggi. Memang untuk produksi yang tinggi, tapi memang dari petani sendiri harus siap untuk merawatnya. Tadi dikatakan bahwa membuat cemplongan itu penting, karena itu benar-benar menyediakan lingkungan tumbuh dari tanaman yang memang cocok dan siap untuk tanaman kopi itu untuk menyebarkan akar-akarnya itu tadi. Kalau tanahnya tandus, banyak racun, kemudian pH-nya asam, otomatis dia tidak akan mampu tumbuh secara optimal. Padahal kan harapannya kita tanam kopi niku Robusta ataupun Arabica itu kan 3 tahun sudah berbuah, sudah mengeluarkan hasil, kan gitu. Niku. Kemudian kecocokan. Kalau secara di ilmu pengetahuan secara umum, Robusta itu cocok di ketinggian 0 sampai 800. Robusta niku contohnya kapal api sing ya cenderung pahit ngoten nggih. Atus kapal api ngoten niku. Kopi napa meneh sing beredar? Kopi angkring, kopi top lah, ini kebanyakan kopi Robusta. Ya cenderung pahit nggih. Kalau yang di daerah atas 800 ke atas 800 mdpl niku kopi dengan jenis Arabica. Ada satu lagi jenis kopi yang biasa banyak beredar juga, teman nggak banyak, yaitu Liberica. Kalau Liberica ini cenderung dia agak seperti nongko, ini ya mas, atas nongko ini ya Liberica. Kalau ciri fisiknya itu daunnya lebih tebal dan lebar, cuman itu besar, cuman randomannya yang rendah. Tapi jarang-jarang nih, yang banyak itu ya Arabica sama Robusta. Jadi kalau di Wonokering mungkin saat ini masih bisa ditanam, cuman nanti kita lihat produksinya seperti apa. Kalau memang dia cocok, nanti ke depan bisa dikembangkan yang itu. Kalau memang makanya tadi saya ngendikan ini randomannya pinten Pak, jangan coba dicek gitu. Potensinya bisa optimal seperti di sini enggak bisa, berarti kan memang, karena saya lihat kan Wonokering niku 800-700 Nah, sedangkan sekarang ini untuk ketinggian 800 itu kan sudah tidak sedingin dulu ketika ilmu itu tentang penelitian di angka 800 niku. Jadi kan ada tuh bukti di Wonokering yang bawah ternyata Robusta juga bagus tadi kok. Di masjid Wonokering yang ke bawah niku, saya nanti ke sana itu Robusta juga bagus juga di sana. Makanya perlu ketika kita punya budidaya apapun kan mesti harus dianalisa. Nanam ini seperti apa, hasilnya seperti apa, kan yang diharapkan kan produksi yang optimal. Mungkin itu satu lagi yang saya tekankan di samping tadi napa niku membuat lubang niku, kemudian pupuk itu juga penting. Kemudian satu lagi pangkasan. Pangkasan itu bisa dibilang wajib. Kadang kita nggak sempat memangkas, justru yang terjadi adalah banyak serangan jamur. Dan yang paling banyak itu berjelaga atau yang hitam-hitam itu juga cukup susah untuk menangani. Sudah terlanjur rimbun, kelembapan tinggi, otomatis kan banyak terserang hama penyakit, entah itu penggerek batang, entah itu jamur. Salah satu yang paling mudah secara teknis pemangkasan itu tadi. Enggak beda ketika kita punya tanaman kakao juga seperti itu. Ada kopi, ada kakao pun
yang ditekankan di pemangkasan niku. Nggih. Mekaten yang dapat saya sampaikan, nanti bisa dilanjutkan Mas Agus sebelum praktek. Ada pembukaan sedikit Mas, gambaran biar tidak nanti kan di sini kan penjelasan sedikit bisa langsung praktek lebih paham. Ngoten Pak dari kami. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya terima kasih kepada Bapak Sito, Bapak Agus, dan Bapak-bapak petani kopi yang hadir pada kesempatan siang hari ini, karena telah memberikan kesempatan kepada saya untuk sedikit berbicara tentang roasting kopi. Tak derenge bahas soal roasting, lajeng tanget kalih panjenengan sedaya. Sampai sini bingung nopo sulit. Tadi ada dua materi berat dari Bapak Sitorharjo soal pertanian dan pasca panen kopi. Nek digagas-gagas nggih mumet. Tapi pada prakteknya gampang sekali. Jadi asal ditanam dan diopeni wis rampung. Kados apa nggih? Aneh kados ngopeni anak. Wayah njaluk bilang nggih dibilang nggih. Wayah nyukur nggih dicukur. Mawon simpel. Nah, ajengipun masuk pada materi roasting. Roasting ini adalah bahasa Inggris yang artinya goreng kopi. Nah, hari ini kita bahas goreng kopi. Pada dasarnya sangat gampang sekali. Asal kita goreng kopi dengan metode apapun, entah itu digoreng dengan wajan, entah itu digoreng dengan klenting nek zaman dulu. Ya, wingko. Entah itu digoreng dengan apapun, asal matang itu sudah bagus. Jadi konsumen kopi itu ada banyak sekali macamnya. Ada yang minta let itu istilah Jawane mogol, yura entah yura matang. Let itu medium, itu yo mogol mendekati matang, merampung. Medium itu yang menurut saya matang, medium matang. Jadi nek pohong ya ora gosong, enak, pas empuk, njero matang, joko nggih matang. Iku medium. Enten sik seneng medium tuh. Medium tuh niku nek pohong, sorone pohong nggih mateng, enten rasa smoky-smokine, maksudnya smoky niku gosong, enak. Sangit-sangit lah niku enten sik seneng ngoten niku. Bahkan ada yang suka kopi sing pahit banget. Jadi gorengnya niku nganti ireng grak, gosong. Istilahnya grak. Gosong banget. Hitam. Ada pencinta kopi ada yang suka seperti itu. Jadi rasa kopi itu enggak saklek harus seperti A, seperti B enggak. Banyak pencinta kopi. Nah, di sini kalau berbicara soal harga itu lebih fantastis sekali daripada sebelum di roasting. Kalau sebelum di roasting, harga beras tadi berapa Pak Sita harga? Green bean per kilonya sekitar 90.000 sampai 100 itu harga kopi sebelum di roasting. Kalau sudah di roasting itu kisaran bisa sampai 200 sampai 1 juta. Tergantung siapa yang jual. Ya. Siapa yang jual dengan siapa yang beli. Karena kopi pada dasarnya enggak ada harga pasaran. Sampai hari ini pun ada yang harga kopi sampai jutaan per kilo di daerah tertentu.
Kopi biasa Pak. Susu nih. Kopi biasa Pak. Kopi hitam. Jadi ketika saya juga ini jualan kopi juga di beberapa event, terus di rumah juga jualan. Itu kalau kita hitungkan secara harga, kita jual per gram 10 gram. Itu paling murah tuh bro 10.000. Nah 10 kilo itu ada berapa gram? 1.000. Berarti kalau kita jualnya per 10 gram bisa berapa cup? 100 cup. 100 cup 10 lah. Itu paling murah. Itu harga kopi itu bro paling murah Arabica. Kalau bisa jual seduhan per gram. Jadi memang kopi itu semakin enak, harganya semakin naik. Nah, di sini peran kita sebagai petani. Saya juga petani. Saya jual green bean itu ke teman 130. Itu paling bagus. Tapi teman saya jual green bean itu 500.000. Bayangkan. Bisa jual dia itu. Karena mungkin satu, dia sudah dipercaya dari pencinta kopi di luar negara Indonesia atau tingkatnya sudah internasional. Dua, kopinya memang benar-benar bagus dan prosesnya benar. Maka kalau mau mahal mungkin ribet, tapi bisa terbayarkan oleh harga kopi yang kita jual tadi. Yang paling penting di sini ketika kita baru mulai mau menanam, menurut saya tidak penting membayarkan harga yang begitu fantastisnya. Akan tetapi kita fokus kepada bagaimana tumbuhan kita tidak mati, itu sudah cukup. Masalah hasil itu urusan yang ngasih rezeki kepada kita, ngoten nggih. Gitu. Mungkin untuk roasting itu pada dasarnya yaitu tadi cuman penggorengan. Akan tetapi cuma bagaimana kita bisa ngatur tingkat kematangan dan tiap biji kopi itu menyeluruh. Jadi kadang ketika saya baru mulai belajar roasting itu saya merasa aneh juga rasanya. Karena apa? Di luar sudah matang, kadang di dalam belum matang. Sing separuh wis gosong, sing separuh cek putih. Nah, untuk roasting ini saya kira belajarnya butuh praktek, nggak cuma di materi. Nah, mungkin nanti minta bantuannya dari Pak Kepala Desa Wonogiling untuk teman-teman anak-anak muda itu mungkin yang cocok untuk belajar roasting sampai nanti pemasaran itu mungkin anak-anak muda. Jadi kalau untuk petani yang harus fokus nandur kopi, fokus ngopeni kopi, harus belajar roasting juga, itu saya kira sangat berat Pak. Ya, saya juga banyak belajar pertanian itu saya kurang fokus juga, karena saya juga mungkin beli dari petani-petani, termasuk dari Pak Sito dan lain sebagainya. Saya fokusnya mungkin di roasting sama bagaimana meningkatkan penjualan kopi asli daerah Jatiosoro dan lain sebagainya. Itu Pak. Mungkin sampai sini dulu. Kalau mau ada yang dipertanyakan monggo. Dari petik, sortir. Oh ya. Dari oh itu pasca panen Mas. Tadi Pak Sito harusnya. Jadi untuk tahapan dari petik, setelah itu sortir, tadi sudah dijelaskan Pak Sito, pengeringan sampai kering, itu alat-alatnya ada di situ. Jadi nek roasting itu cukup penggorengan aja ya Mas ya. Nek misalnya dari tahapan dari pasca panen itu
kayak pengupas basah, pengupas kering, alatnya sudah di situ. Nanti bisa ditanyakan dengan Pak Sito. Itu ada pulper, ada haler. Di situ alat kupas kering, kupas basah. Terus nanti menuju setelah kupas basah kering, setelah kering baru bisa digoreng. Jadi kopi itu nek belum kering, keringnya maksimal, ada tingkatan tertentu dari roastery. Roastery punya standar kekeringan kopi tersendiri. Kalau di daerah kita rata-rata suka di kadar air itu 12%, itu baru bisa digoreng. Alatnya juga beda-beda, bahkan ini alat roasting di sini sama alat roasting di rumah saya itu juga beda. Itu bebas, pada dasarnya kopinya bisa matang dan enak menurut kita. Itu udah cukup enak menurut kita. Dan kita bisa menjelaskan kepada pembeli. Saya juga gitu, saya nggak punya patokan kepada yang juara ini di lomba ini dan lain sebagainya. Enak tuh seperti ini enggak. Saya punya standar enak sendiri. Jadi ini kopiku, menurut saya enak, prosesnya begini, saya goreng di kadar ini, kematangan di tingkat ini. Gitu. Mungkin ada lagi mas? Langsung praktek. Niku napa? Meme-ne niku ada yang dikupas dulu apa langsung berundungan apa dikupas dulu? Ada banyak sekali metode pasca panen, metode pengolahan kopi. Jadi ada yang dia dari petik, sortir, rambang langsung dijemur dengan kulitnya. Namanya itu metode natural. Jadi dijemur dengan kulit-kulitnya. Setelah tahapan sortir sama petik merah tadi, itu langsung dijemur. Kopi merah semua dijemur dengan kulit-kulitnya dengan tingkatan kekeringan tertentu. Itu namanya natural. Ada lagi juga wash, dicuci. Jadi kopinya dikupas basah pakai alat namanya pulper kupas basah. Itu di sana ada nanti alatnya. Dikupas. Setelah rambang tadi, setelah tahapan sortir tadi kopi bagus, itu dikupas basah. Setelah kupas basah direndam dengan air mengalir. Itu setiap prosesor kopi juga punya standar sendiri-sendiri. Ada yang 24 jam, ada juga yang cuma 12 jam. Punya standar sendiri-sendiri. Setelah direndam, dikosek lagi Pak, untuk menghilangkan lendir yang nempel di kopi, kulit kopi. Itu namanya wash, cuci bersih. Setelah cuci bersih baru bisa dijemur. Itu namanya wash. Ada lagi proses weighing, fermentasi. Jadi walaupun difermentasi di sini, kopi akan dijemur tetap kering, tidak mengandung alkohol. Ada juga yang berpersepsi bahwa kopi wen itu ada alkoholnya, nanti haram dan lain sebagainya. Enggak. Di kopi di sini non alkohol, insyaallah halal. Proses wen ini tahapannya juga ribet lagi. Ini juga lebih mahal lagi nantinya. Makanya kalau berbicara kopi, harga kopi itu nggak ada patokannya Pak. Ada yang murah banget juga. Jadi kalau mau mahal ya harus ribet, harus bisa, harus bagus. Itu ada customer yang rela mengeluarkan budget yang nggak sedikit untuk kopi yang dia sukai. Biasanya pesan kepada teman-teman prosesor sini, prosesor kopi. Kayak mungkin kulo kali Pak Sito, Pak didamel ke wen dengan tingkat segini, kadar segini. Oh iya Mas, harganya semetan. Nggih Pak manut biasanya ngoten. Nggih ngoten Pak Sito. Nggih. Jadi nanti menurut saya fokusnya mungkin di pertanian dulu. Setelah itu kalau mau lanjut
di pasca panen itu juga nggak bisa membutuhkan waktu yang sedikit, harus mungkin sering-sering mungkin main ke rumahnya Pak Sido minta kopinya, lama-lama insya Allah bisa, nggak ada yang nggak bisa dipelajari, bisa untuk bisa mencapai harga di atas 500 itu bisa ketika sudah bagus kopinya. Itu Pak. Mungkin ada lagi. Untuk itu Mas, mencapai kualitas yang baik, kan ini betul sembarangan kelama kresek nopo. Itu media yang bagus. Media paling bagus itu didamel greenhouse yang di dalamnya bisa diatur suhunya. Suhu panas di dalamnya itu bisa diatur. Itu sulit. Jadi bikin kayak rumah pakai plastik UV, nggak ada udara di sana, ada namanya alat kayak blower itu untuk mengatur suhu di dalamnya. Jadi sama kayak apa ya? Jadi kadar air pada kopi itu bisa maksimal bisa rata. Kadang ada. Jadi kan sembarangan PP terus dijarne ngoten tok. Jadi diulak-alik ngoten jan. Gen apa gen rata kadar air. Nggih. Nggih. Enten nggih, kan enten to kopi kadang kering, cuman warnanya kok beda, sebelah putih, sebelah hijau lah niku kadar airnya mboten rata. Kopi ini niku kadar airnya mboten rata. Itu kendalanya napa pas jemur mboten dibolak-balik. Ditinggal ning udan ya ditokne mawon. Bengi ora dibulung kadang ngoten niku. Jadi kita penggiat kopi niku melihat kopinya tanpa diterangkan sama pemiliknya, kita udah tahu. Oh, ini prosesnya mesti ini. Itu kita udah tahu. Karena kita pelaku kopi, nggak mungkin bisa dibohongi gitu kan. Gitu. Jadi benar kata Pak Sido, paling bagus kita fokus dulu di pertanian, setelah itu jual merah. Nikulah. Sembarinya berjalan, anak-anak muda di Wonokeling disupport untuk belajar soal ini Pak. Wah, ini bagus sekali ketika Wonokeling nanti punya produk sendiri, punya harga kopi yang sangat fantastis sendiri. Wah, bagus. Apalagi juga bisa menjadi acuan kopi Jatioso, itu lebih bagus. Karena kopi Jatioso itu udah dikenal sampai mana-mana. Bener. Cerita juga dari teman yang sudah langganan ngambil kopi ke saya. Itu di kedainya itu yang ditanyakan kopi Lawu itu kopi Jatioso, bukan kopi yang dari mungkin Jenawi atau Tawangmangu. Itu juga berkat teman-teman kita yang sudah lomba ke sana kemari pakai nama Jatioso, kopi Jatioso. Itu Pak, mungkin ada yang perlu dipertanyakan lagi. Langsung praktek mawon nggih.